duluin. Duluan bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Kembali lagi bersama saya Kikik Motovlog 135cc. Gua lama nih gak ngevlog nih, hampir setahun lebih kayaknya. Dan sekarang saya mau mulai ngevlog. Ramai sekali. Mau ngevlog lagi selama kurang lebih setahun. Selamat datang di vlog Unfaedah. Saya ucapkan terima kasih yang masih, aduh anjing, astagfirullahaladzim. Saya ucapkan terima kasih buat kalian subscriber saya yang masih setia. Dan saya ucapkan selamat datang buat subscriber saya yang baru. Walaupun belum nyampe 1000. Bismillah aja. Yang penting gua bisa merekam momen-momen gua ketika perjalanan. Asik. Perjalanan ini jalannya jelek. Gua ini lagi nyoba, aduh, habis ganti kampas kopling yang kemarin L2 Super yang katanya lebih menggigit dan lebih responsif. Ternyata sedikit benar. Ternyata benar, tarikannya itu lebih apa ya, lebih galak sedikit. Hancur jalannya. Cuma ini gua belum dapat setelan karbunya nih. MJPJ nya belum dapat, jadi masih agak ngempos kadang. Tapi lumayan sih. Semoga kita mendapatkan hal-hal unik di jalan. Apakah itu? Kita lihat nanti aja. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Pas lampu hijau langsung gaskeun. Iya. Motor barbar depan. Motor apakah? Kita lihat. Jauh nih. Aduh.
yang tahu nggak motor apa? Shogun ternyata. Wih, astagfirullah. Ini visor gua nih gelap banget, ditambah penerangan jalan kurang, jadi harus was-was. Apa ya? Ini Shogunnya juga barbar ternyata. Kita ikutin aja. Wih. Gigi 3 masih kuat ngangkat. Emang mantep. Gak sia-sia gue beli kampas kopling, lumayan mahal bagi gua karena masih kantong-kantong kuli. Kita duluin. Duluan bro. Oh. Kita ekorin sekarang dia. Ternyata dia sebelah kanan bro. Sebelah kanan. Oh, dia sudah menduli lagi. Barbar. Kalah lincah gua. Wih, lumayan ramai sih jalannya. Ini padahal masih sore, sekitar jam 7-an lah. Wow. Ya, dia belok ternyata guys. Oke, selamat tinggal mas bro. Selamat jalan. Kita mencari kesenangan baru lagi di jalan. Asik. Ada yang mau belok. Oke. Oke. Aduh. Di depan ada NMAX. Lumayan barbar kayaknya. Kita ekorin lagi. Gaskeun. Wah, kurang sini kayaknya mah. Kurang.
ini jalannya lumayan halus, cuma sayangnya berdebu. Kita duluin aja. Biar dia mengejar. Jalannya mulai sempit guys, udah mulai ramai. Jangan dikeber, kasihan. Dia dari kiri. Oh, Aerox ternyata. Oh, gaskan. Aeroxnya santai nih. Oh, dia juga motovlog ternyata. Ada apa ya? Ada GoPro di depan. Pasti namanya lupa gua, namanya anjing. Oke, dadah mas bro. Permisi mas bro. Air panas bro. Air panas. PGR Selasa 2 tak kebul. Oke, cukup sekian dulu ya vlognya. Nanti kita lanjut lagi. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe, karena sebuah kritik dan saran itu sangat penting biar lebih berkembang dan lebih apa ya, lebih bisa direvisi. Banyak revisi nggak tuh? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.